Það er sveikind í tapjan í kvöld, hvað allir tapinu? Já, þetta var mjög sveikind í teknifillar og okkar hálfi, ég heldur sé með 20 tapaða bolta og hérna ég geta verkum að er erfitt að vinna sterkt vatnslið. Þú voru yfir á löngu köflum í þeirra áleik og átti alveg fullu trefi á, hvað svona vatnaði upp á? Við erum kannski aðeins á æstriðin í lokin og erum höfum tækifæri til þess að ná þeim aftur eftir að minnst aðeins fram úr okkur en við erum bara svolítið bráðir og gerum tæknifela og höfum skot og annað og það verður okkar að falli hérna í lokin fyrstnir. Við hefum getað gert þetta meira spennandi og hugsalega að tekið þetta. Einhvern dramatík og reik í stærnaðinu lokin, fannst þið dómgjafstæðan sem það hafði á ykkur heilt yfir? Nei, mér fannst þið bara fínir dómvarnir, heldur bara ágætis línu og þetta bara er læti í leiknum og mikið fjör og menn eru að berjast og þá svona vill maður kannski aðeins blása stundum á þá en það var ekkert eitthvað. Ég átti fínan dag, bara flottir. Þú byrja alveg feikilega vel og hafa núna tapað tveim leikjum í röð. Er það eitthvað á í gemmi? Nei, ég myndi ekki segja það. Við erum bara eins og ég hef komið áður að þá var deildin í öfn og sterk og við vorum að spila hérna við feikilega sterk valslið og spiliðum við Vestmannaeyjar daginn. Það eru sterk lið og hérna og engin skömmaði að tapa fyrir þeim í hörku leikjum sem ráðast á síðustu sekúndum. Nánaði með eigin framvist eitthvað? Já, maður, ég hefði ekki gert betur. Ég fekk á mig klaufa mörg og misti boltan hérna í lokin fyrir vinnumann og hefði ekki minnkað eitt að jafna þannig. Það var náttúrulega hrikalegt og það er það sem maður fer með á koddan í kvöld.